Tere tulemast Adobe Connecti tutvustusele. Alguses avage oma brauser. Chrome, Mozilla Firefox ja Internet Explorer käituvad samamoodi. Operatsioonisüsteem ei ole oluline. Ainuke erinevus on Safariga, mis on Mac operatsioonisüsteemi brauser. Safari ei ava Adobe Connecti. Selle jaoks on vaja installeerida programm. Ekraanile tekib step by step juhend. Järgige seda ja installeerige programm. Adobe Connect vajab Adobe Flash Playerit. Arvatavasti on see teil küll olemas, kuid kui teil on vanem versioon või juhuslikult üldse pole, siis brauser teavitab teid selles. Mina kasutan siis hetkel Chrome brauserit. Sisestame siis veebitoa linki või URL-i. Siin on siis veebiseminaari pealkiri, siseneme külalisena. Sisestame oma nime ja vajutame Enter Room, sisene ruumi. Siis avamegi Adobe Connect brauseris. Alguses tuleb väike kiire ülevaade Adobe Connectist inglise keeles, võite seda lugeda. Mina praegu panen selle kinni. Ja olemegi Adobe Connectis. Siin on siis esitlus, hetkel on see PowerPoint ja esinejaks on hetkel lehmamoodi mänguasi. Siin on siis videokaamera, kus ta siis istub. Siin on esinejad ja siin on jututuba. Vaikimisi olete ruumi sisenedes kohe audioga ühinenud, ehk te peaksite kuulma esinejat, kui ta räägib hetkel. Mikrofoni kasutamisvõimalust vaikimisi teil ei ole. Kui on tegemist diskussiooni webiseminaariga, siis on teil seda kindlasti olemas. Kui te tahate testida oma kõlareid ja mikrofoni, minge siit üle meeting, audio setup wizard ja siis minge siit edasi. Vajutage play sound. Minu kõlarid töötavad. Siit saate valida mikrofoni, tavaliselt default valib õige mikrofoni. Siit saate testida mikrofoni. Minu mikrofon töötab ja siin ta testib siis tausta müra. Seda meil ei ole hetkel vaja. Mina olen rahul tulemustega. Osalejad on siis siin. Siin on siis host, esitaja ja siis osalejad. Siit noolekestest sai siis avada või siis nagu kinni panna. Mina olen siis hetkel siin. Ma olen siin osaleja. Samas on võimalik ka siin üleval oma kõlari tugevust määrata. Ja kinni panna mute, et siis enam ei kuule. Ja samas on ka siin nupu peal võimalik seda teha. Siin on ka siis käetõstmismärk, mis näitab esitajale märku, et sul on mingi küsimus või chatis on mingi küsimus, mida ta pole vastanud. Nõustamismärk, et sa oled nõus. Su nime taha tekib see, kõik näevad seda. Ei ole nõus ja step away, mis tähendab seda siis, et sa oled hetkeks kõrvalastanud, et sa oled arvuti tagant ära läinud. Ja kui sa tuled tagasi, siis pane step in. Ja siin all on veel teised märgikesed, näiteks speak louder, räägi kõvemini, räägi vaiksemalt, esita kiiremini, esita aeglasemalt, naeratus, teil on lõbus, aplaus. Noolest allapoole märgid kestavad ainult 15 sekundit. Et 15 sekundit on väga väike aeg. Osa esitaja arvatavasti ei näe seda. Kui te tahate, et esitaja seda kindlasti näeb, siis peate iga 15 sekundiga uuesti panema. Siin üleval pool asjad jäävad nii kaua, kuni te ise need ära panete. Siit alt saab siis ära panna clear status kõik asjad või siis kui te näiteks olete nõus ja siis panete, et võtate nõusoleku ära sama nupu peale vajutades. Chati aknas on siis võimalik rääkida kõigiga, on võimalik privaatselt rääkida. Kõige kergem viis privaatselt rääkida on näiteks niimoodi, kui te otsite siit ülesse, lähete siia peale ja panete, et alusta privaat chati. Nii, siis on võimalik veel panna oma personaalne värv näiteks, et siis kõik minu öeldud on näiteks roheline, praegu ma panin. Kirjutame roheline. Ainult minu oma roheline. Kõik teised näevad, et mul on roheline. Kui teine keegi valib ka roheline, siis teil on mõlema roheline. Ja siis oli veel muidugi värvivalikuid. Siis on veel võimalik muuta fondi suurust. See on ainult personaalne. Ja siis on veel võimalik panna chat sound. Kui keegi näiteks kirjutab, ma kirjutan siia praegu teise arvutiga, siis tuleb selline hääl. Samamoodi on ka võimalik teha see suuremaks esitus. Ja siis praegu vahetan slaidi. Niimoodi. Siis on nagu mugavam vaadata. Ja samamoodi, kui te olete pannud peale selle hääle, siis kostub see hääl. Ja siis te, kui midagi uut kirjutakse chati.
siis te saate kohe minna ja vaatama seda. Siit üleval paremalt saab siis tagasi minna. Ja siis näete, et lehm kirjutas tere. Nii, chatting on siis kõik ja viimane asi on siis veel mikrofon. Kui teil antaks mikrofon õigus, siis tekib see üles mikrofoni märk. Siit saate siis panna mikrofoni tööle. Praegu hakkas kajama, panin mute. Vajutades peale siis läheb mute ja siis saate siit valida samamoodi mikrofoni ja panna mikrofoni tugevust ja siis te kuulete oma enda häält ka. Ja see on siis kõik. Kui te soovite ruumist väljuda, pange lihtsalt oma brauser kinni ja automaatselt olete ruumist lahkunud. Kohtumiseni veebiseminaaridel!